Ib tsoom phooj ywg suav dlawg, peb tsoom niam tsoom txiv suav dlawg ne, mej soj kuv qaab hab mej saib txug kuv moog thaij txug kuv tug niam hluas nwg kuj nyob txom txom nyem no ne, kuj lub tsev kuj tag ntshaab tag ntshuv ua no ne, kuj tsi muaj ib yaam dlaab tsi os cov phooj ywg cov viv ncaus, cov niam cov txiv suav dlawg, nwg tej tag vaaj tag tsev kuj zoo ua no xwb ne. Es mej soj kuv qaab, kuv moog thaij nwg mej ntsib mej ntsis coj lug tso rua saum huab saum cua, rua peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg tau pum es mej leej twg ho tau pom no los pom nwg cov niam tub ho txom txom nyem no los mej tsuas paab hlub tshua txog nwg cov niam tub hab nwg tej vaaj tej tsev ces zoo ua no, nwg tej txaaj chaw tej chaw nyob ces zoo ua no ne. Paam los tsi muaj ib dlaim coj lug vuv tiv rua lub sib ntuj no no hab. Nwg cov niam tub tej cwj teg noj haus ces zoo ua no xwb na, tsi muaj ib lub cwj teg yog lug ua noj ua haus na. Ib tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg na, tej txaaj chaw zoo ua no na, ob lub txaaj kuj zoo ua li no huv si. Tej tsev nyob ntug quas thuav no, moov tsi zoo, tshwj xeeb tshaj plawg, nwg txoj moo tsi pov hab nwg tug txiv kuj tso nwg cov niam tub tseg, peb leej niam tub tseg hab. Nwg los kuj zoo tig zoo taw thiab, tab sis tiam sis nwg kuj dlig ib sab qhov muag hab nwg kuj tsi pom kev hab. Twb yog tshwj xeeb tshaj plawg has tas nwg yog ib tug niam tsev zoo tshaj plawg nyob rua huv lub ntiaj teb no. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv suav dlawg, mej leej twg ho tau pum kuv tej video no los nej ho tsuas saib xyuas kuv tug, kuv tshooj YouTube hu ua Txiab Muas Channel no es mej ho tsuas saib xyuas moog saib na, saib ib ob hnub saum no kuv tsuas rov qaab moog thaij dlua nwg na. Ib tsoom phooj ywg suav dlawg nyob zoo mej os.